Pinila so video lang nalitum hana kithan ponji la bangke nalitum kuson CPM Kisan la pen Isram la pen job card la son thak PMEY tangka nalitum ko an sinang ki jangma jangje ma la pen kopia thesi nalitum malong PM Kisan la pen job card tangka nalitum ekona long nangka che thap thedet mala so details nalitum kuson si kilang nang jima pu si nalitum han nang than pachini ponik po la penali tum la son update mate la son video kilang long verzi afan la so YouTube channel la bang kenali tum subscribe igon latest update kilang verzi afan adu hes tame belarjan theklongi hoda stame nali tum berpon igder non tangke non pathek pen lang pononang la pen chethan pononang koson se nali tum tangte non pathek pen chethan pononang nali tum PM Kisan atangka kopi thesina ki jangje dat la pen la son thak si job card atangka Isram punon PMEY IAY la pen son thak sidak penang an scheme atangka nang litum ekona long nang jangma nang jangje ma la pen ko an sinang ke jangma ko pia thesi na litum matang ekona long stame tangka nang chithap te det ma la so details ko son sikilang nang jima la so process ni li non na litum fan la so video long nang than pachini ponik po kicheng sinalitum screen along tag long gpfms.nic.in pu nalitum Google Chrome long dam pen nalitum berdam igon lapen nalitum kicheng si kolobang man nalitum amen kiklang hola so dim ber igol lapen screen along mobile screen laptop screen on stame la sonar jan chiklang ikpo lapen nalitum dak tag pon long igji kon an si pini transaction ma kon ansi tangka ki pima kopi pia tangka mala so details tame nalitum ladak pen thek ponlong ikpo la pen lang ponlong ikpo la pen no about PFMS nalitum la PFMS la so pu thak jong si chining tung polte nalitum ladak details pen ki tok do nalitum la lang pon igon la pen kopi pi sidak akimi dake tok pon mala kopi pi update sikiwang mala so pu thak tame nalitum dak pen lang pon long ikpo lapen kilang nangji non labang kela son lo koson si nalitum la theklongji 3 line theklongji la sodim nalitum ber ingon 3 line long ber pon igdet pen afit nalitum dak pen thek pon long igji payment status nalitum dak pen long igji la so option abang payment status pu 3 line long ber pon igdet pen nalitum la payment status nalitum thek pon long ikpo payment status along nalitum ber pon igon payment status long ber pondet benefit nalitum ladak pen stame lang ponik melo nalitum beneficiary details lapen category nalitum dak pen NSP PM Kisan NERGA lapen kapre ka sona details tame nalitum dak pen lang pon ikmelo lapen nalitum puthot dak bange penang an enter application ID enter beneficiary code enter account number nalitum dak pen bangke kasik sakdo uta thekji lasi puthot nalitum la payment status along puthot nalitum dak ber thuigon payment status along nalitum ber pon thuik det pen afit dak theklongji DTB mate DBT status tracker la sodim nalitum beregon DBT lake direct benefit transfer lo full form lo bangke nalitum dak thek pon long ekpo direct benefit transfer nalitum jong se lang example te isivet a process lo amoni lina thana son lo la penalitum puthot da category ba nalitum chongwai ignang po example kicheng sida NSP la pen PM Kisan NREG la pen PAHAL lapen lason tak sidak PMEY service plus PMMVY Midi meal protel lapen lason tak sidak penang andak scheme aputhak amen dak nalitum thek ponlong exi nili example nalitum handak napik lang ponik po nilila NREG mate job card aputhak se nili nalitum handak pik lang ponik po nalitum la category select that pen fit puthot nalitum la beneficiary validation la pen payment na sondojil daga automatic la payment podim le nalitum select ponikon payment long select ponik det pen fit nalitum dak job card number kalite nalitum long beneficiary ID do polte la hini pen isi nalitum dak ber ponang po la pen screen along nalitum thek ponong ji la captcha bang nalitum la word verification la sodim ber ignang po la sinili dak job card nili long job card number do nili dak job card number ber pen nili
so proses ba nalitum pan nampik lang ponik po nili ladak job card number ber ponik elo la pen captcha stami nili dak ber ponik elo dak do ting sinalitum stami la word verification atim ber ponikon la pen ber tang det pen feed nalitum la search pulong ber ik nang po nili search along ber ponik elo la pen olom sodak apor nang chedi dang hong ik chet nang po la pen nalitum la screen along tek pon long ik po dak processing please wait pusi dak tok pon lo laing hong nalitum da 1 minute an ing hong nang si la tang ik det lo te nili nalitum pan aprang proses na bek lang pon ik po la pen nalitum da processing tang elo pulte nalitum la payment details nalitum la aber tek pon long ik po da nalitum amen la pen beneficiary id bank account number aadhar number la pen command to data hot sikon anatangkas nang chithap ma la pen ason thak payment nang ke jang je pipot ma la so phuthak ta stamina litum dak chelang long exi la pen kon anatangkas ino nang ke jang lang ma la so details stamina litum la so adim penalitum lang long ek pon nili da actually nili job card phuthak mate job card number se nili dak ki pipon sidak job card details son sidak nang klang eklo job card long pen kon anatangka sikilong ma la pen non ko an sikilong lang ma la so details sidak nili pipon eklo la pen nalitum stamela son lang pon eklo la pen pm kisan details jong selang example la so puthak stameni li nang piklang pon ekpo pm kisan details pulte nalitum la puthor la category long nalitum dak pen select ponang po dak beri ko nalitum la pen la son ta dak pen an schema men do exi nalitum dak tek pon long exi la pm kisan dak pi pon eklo la pm kisan nalitum select pon ikon la pen nalitum long dak beneficiary id mote application id stamen nalitum la hini pening si isi ko lobang sin nalitum long ke doma la so details ber pon ikon la pen nalitum la captcha dak to ke tek long so nalitum la word verification along ber ikon la pen ber pon ek det pen nalitum la search along ber ikon la puten nalitum dak details la ber banga dan ciklang typo jola son dak thar nalitum dak ason details mate ason payment na puthak nalitum dak pen lang pon ek me na pen nalitum dak pen penaan scheme details payment details banalitum check pon ek me la pen lang pon ek me nalitum dak pen penang an long pon ek ji nalitum lang pon ek chowai pon ek mon son tatas nalitum la pm kisan la pen nason job card tangka la pen istra matangka stamina nalitum pmay hemso tangka stamina nalitum dak pen lang pon ik me la pen video nalitum kan ma share un seregon la pen nason son update na long verse fan nalitum so youtube channel la bangke nalitum subscribe ikon la pen mesen na comment nalitum pigo tangte pinya video long la aneng ton ponik na la sidomi thak me kadu kabe Carbitish 2.0 YouTube channel long kilang rado anfans tambe nilin pen cardom